Hello, nong kong nong dam hia? Tu-in ah hih Melbourne om Zomi Media panin ah interview na tawm hong nei nuam ung. Tua ahih manin ah hih bangin ah hun nong piak manin ah lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah a masa penin ah na min le na khualui le na nu le pa tawm khat nong gen thei dia? Kei ka min pen Zam Khan Nuam hi-in ah, ka min no pen Nuam Kok. Ciang ka pa min pen Cin Do Nang, ka nu pen Niang Khan Cin hi-in ah, ka khualui pen Langzang. Tua ciangin ah tun no unau sanggam laizom bangzah pha? Tawm khat nong gen thei. Ko nga pha hi-in ah, ka tungah pen numei nih, ka nuai-ah pen pasal nih, kei a lai. A vek a Kawlgam ah om? A vek a Kawlgam ah om lian kei, kei ka tungah ka u pen pen maw, ka u pen amah Singapore ah om. Amah zong Singapore ah pen nurse maw, tua ka ciang a dang, ka u khat pen, ka u tawh a dang teng pen Yangon ah om, ka nau teng tawh sang kah amau zong. Tua ci leng, Kawlgam pan bang sang, education lam maw, bang ciang man na hia, koi sang pan man na hia cih khat tawm khat nong gen thei dia? Kawlgam pan bel diploma man khin ta, hospitality business management maw, diploma man khin ta in ah, tu laitak ka zop pen Kawlgam ah distance university maw, tua distance la in ah tua zop. Ka sang pen Star Resource Academy, tua tengah diploma man maw. Tua ci leng hih Australia Melbourne sang nong kah theih nadingin ah bang hangin ah tua hong tel sese na hia, tawm khat nong gen thei dia? Hih Australia Melbourne ka telna pen a sang, hih Australia a sangte hi leh pen hih leitung bup ah sang hoih kigenna zong pha maw, khat a pha in ah ciang. Tua khit ciang hih kei ka kah nop subject media maw, media tawh hi leh hih ka kah sang zong pen kimax mahmah, kei ka deih dan lian ahih ciang a. Ciang hih tengah hi leh om dan, teng dan, tua zong pen nop maw, a dang hih US na khatte sang zong pen, a dang gamte sang zong pen, student te a ding pen accommodation pan kipan pen tawm man zaw in ah ciang zong pen, sang naupangte a ding hoih, hoih, tua i cate. Tua ci leng hih na sang kah nadingin ah, hih sang ahi zong mate research na bawl ciangin ah, bangzah tan, kum bangzah bang bawl na hia, a kei leh bang koi ci dan a bawl na hia, sangte maw, sang tampi tak om ci leng maw, Melbourne ah, Australia ah maw, tua research na bawlna koi ci bawl na hia, hia hong kah, sang kah ding ngam, ei Kawlgam pan ahi zong ngam tuamtuam pan sang kah nuamte a dingin ah, nang i kipat zia tawm khat nong gen thei dia? Kei hih gamdang ah ka kah nop pen a dik ah bachelor maw, bachelor ahih ciang a pen kei Kawlgam ah pen diploma man masa, ciang tua diploma ka man khit ciang pen kei hih Australia ah ka kah nop sang pen zong kei ka media tawh kikaih ding sang zong in ah tua ciang agent te tawh kijoin, kijoin in ah ciang a dik ah kah ding, gamdang ah sang kah ding hi leng pen a khatna pen, man ci a Manglai hoih tak Kawlgam ah kah phot kul, tua khit ciang IELTS phi thei leng mah IELTS phi kul. A tawm pen 5.5 ngah kul maw. Tua khit ciang a hih kei ka sang dik teng tel, ka tel khit ciang tua ka tel bel thum le nga hong om sang ciang tua teng lak pan a kei tawh a kituak ding le kei banca ka media tawh a kituak ding a hoih pen khat tel. Ciang tua khit ciang agent te tawh kikum. Ciang amau hong vaihawmpih immigration visa a vek khempeuh pen amau tavuan laksak. Ciang. Tua ci leng tun gamdang pan nang Kawlgam pan sang kah ek ci leng budget pen tampi gel kul ding ci, tua pen hih gamdang pan sang kah dingte mate, budget bangzah bang, shoe money cih khawng mate, a tuamtuam om sak e maw, student fee cih khawng, tua pen budget tampi, dollar bangzah bang kingin kul a hia? A dik ah hi leh pen hih i pai ma pen amah banca bank account maw, tua bank sungah pen sum bangzah ci amau i kan ta chat om e. Tua bangzah hi den ca ei pai sai mu piak kul maw. Tuang tuate bel a simpih kei le zong pen na kha agent ten vaihawm sak maw, hi na kha ten vaihawm thei ciang. A dang hi leh sum bel, visa tawh tanyong lutna teng tawh a vekpi hi leh dollar hi leh 5000 kim hong ve. Vanleng man teng tawh maw. Student fee pen subject khat ciang 3500. Dollar maw? Dollar. Tua pen ken subject guk la. Tu laitak ka kah ka sang min pen ACM maw. Ka subject pen Hospitality Business Management. Gen thei dia? Tua ka kah bel first semester man ta maw. Hi tak ka tung zong kha sagih hi pan. Kha sagih kha giat sung lut ta maw. Hei, Melbourne nong pai ma in ah, Zomi hi zah om cih pen na theihsa maw, thei lo? Thei lo. Ken hi zah ta Zomi a tam ding zong sa lo e. A dik a a tamna pen USA ciang a, ken hih Melbourne tung ciang Zomi hizah a tam pen zong pen nuam mahmah e maw, kei a ding zong. Manca mipihte ca angtang ngoi pung mah. Sangkahna haksat na sak penpen hih ka tungtung maw, ka tungtung hih amah sangkahna pen Kawlgam tawh hih tak sang hian laisin dante pan kipan pen tuam kikua maw, tua i lihla ei study hih ciang pen tua hamsa pen tuam kilamdang e, kilamdang e ciang a tua. Ei Kawlgam ah hi le amah pen na khempeuh pen i hih ding le details ang kipia, hih tengah hi le pen khat hong kigen zah tua pen ei le ei sep kul, en sem kei leng kithei lo e. Tua nei ciang tua hamsa ciang, tua khit ciang hih tak tungtung kha nih kha thum bel hih amah Aussie, hih Australia accent om e, tua bel tel hak maw, siamah ten lai hilh ciang a pen tua. Tua tegel. Nop ka sak penpen hi le a dik a pen hih ei Zomipihte om maw, tua teng zong pen ei hana mundang khat pana ei mah bek sangkah ang kipai ciang a, ei mipihte i muh ciang zong pen ki-angtang in a, amau i om omna zong hong welcome ngiat uh e. Tua pen nopsa penpen ciang, ei mi lakah zong hih gamdang mi bekbek omna zong pen manca lungsim kineu lo maw, amau i thapiaknate zong pen tua teng zong lungdam. Hih hospitality management subject pen bang hang teel na hia, cia ciang na mailam ah bachelor man le cin master khong na kahtoh sawm lai hia, tua khat tawm kan nong gen thei dia? Master kah ding bel ngaihsun nai lo. Ngaihsun nai lo in a, hih ka teelna bel kei manca sipuai maw, business lam sek un sa in a, management lam. Tua zong sek un sa kei ciang a teel. Tua ci leng hih sang ah lai na sin ciang ei Kawlgam laisin tawh pen tawm khat hong kilamdang ding ci leng maw. Tua pen bangci ding hong pai thak dingte a ding in a, a lihla, Kawlgam pan a lihla theih ding in a, bang khong hih sang kah dingte ding in a bang khong idea nong tawm khat nong pia thei dia? A tamzaw pen na kha popo le pen hih lamah lai i lihla assessment, assignment hong i bawl ciang zong pen Google pan kem maw, ca ei le ei hih sa cih tai pai, tua ciang laibu sim, tua teng pana pen manca i lai kihih. Ei ciang a pen ei lamah dan pen siamahte i hong gen om khol lo e, ei le ei ciang a tu pan kipan manca i internet te zong maw hoih tak zong siam ding in a, laisimna i zong ciang sa cih tai hong pai zial ding a laisim tuan hi le bang, tua in tampi tak hong huh lai i sinna maw. Tua ci leng hih i Australia ngam mate Melbourne pen i Kawlgam tawh tampi bel kikhai bel ci bel i theihsa in maw, nang muhna bangci dia, a kikhaih zia ahi zong mate, mi ngamtat zia, mi sangkah zia, mi om zia khat tawm khat nong gen thei dia? A kikhaih bel tampi kikhai maw, tua teng sung lakah kei manca kikhai ka sat pharuk pen mi khempeuh maw, hih nuntakna kibang khin tun ei Kawlgam ah hi le pen i a sin dan e maw, lui a sin dan pen kikhai lua e, mihaute le hau mahmah, mizawngte le zawng mahmah. Tun tia pen tua dan hi lo, mi khempeuh pen kibang khin in a, ca a hau phial uh zong pen kithei khol lo e. Ei bangca human right tam peuhmah tua amau i a sika neih dan uh maw. Tua te. Tua ci leng tun nang nungak lai mate? Nungak lai. Tia na innkuanpih ding e, Zotang man na ci dia, ai kei leh bangci, na ngaihsut tha khong na nei hia? Ngaihsut liam bel om nai lo. Na tuang hi thei le bel ei mipihte mah maw, ei Zo mipih mah. Sang man khin leng bel kei hih nop bel sang zop kik ding bel ngaihsun nai lo maw, tuang a hun zui a bel thei nai lo. Ina ciang kei pathama chet ka hih nop hi le pen hi tengah ei kei zong experience nasep tawh ei i sep nopna tawh kisai pen experience lak masak sawm. Hi thei hi le tua le ei Melbourne ah gentehna bang ten suak theih nading khong a khuan zi om le, na ten suak suam he le tua nuam na sa he le? Nuam bel nuam sa maw, tuang pen tuan teng suak ding mailam bel kigen thei lo i ca bel bangmah thei nai lo. Tua ci leng tun i nang pen ngamdang a sangkah ci pen ei mi lakah hi Australia bang pen tam het lo maw, kisim thei mai ci leng. Hi Australia nong kahna pen ko zong angtang mahmah, Zo mipihte zong mate, tua ciang i minampihte zong lunglam mahmah. Ci mai leng Korea khong, Japan khong, Singapore khong ci pen ei mi tam mahmah lele maw. England ci khong tam a, yang Australia pen khat mahmah in. Tua pen hi ngamdang a sangkah dingte mate, Zomipihte hi zong, Zoliate, Zotangte hi zong, bangci nang i na lungsim tawng panin ah na ngaihsutna thapiak nopna khat tawm khat nong gen thei dia? Hih Zomi mipihte maw, a dikah khangno teng, tua laitak a pilna sin teng maw, ka thapiak nop in ah, i pilna sin hi a yue a maw, pinya teng a yue a pen hoihtak pilna hanciam taka i sin ding maw, i om omna tekah gamdang ah sangkah ciang bekah pilna a kingah hi lo in ah, i om omna pen hoihtak hanciam leng pen pilna kingah. Ciang a khatna pen Pasian muang ding. Pasian in pen a man sem thei. Pasian in hih theihna maw, Pasian hih theihna pen muang ngiat ding. Ciang a nihna pen dream nei ding maw. Ahi sangkah na tua kei bang uh ci i dream thei ngiat ding. Ciang a thumna pen tua i dream tungah pen hoihtak kalsuan ding maw. Bang i tuan ci dia, i hih na khat pawh i hih ciang zong pen haksatna pen kituak i ciang tua haksatna tungah pen lungkia lo ding na, i lungkia ta i puk ciang zong pen ding kik thei ding. Tua teng hanthawn nuam ing. Lungdam ei, tuni Melbourne media, mate Zomi media, Australia om Zomi media te hun nong piak mana lungdam mahmah ung ko la, kipak mahmah ung hi na, na mailam khempeuh Topa Pasian in kalsuanpih ta hen. Amen. Lungdam ei. Kei zong ka lungdam peuhmah hi na, no i manca nong thapiak theihna uh tua le nong interview theihna uh lungdam peuhmah ing.